Khut siangthote lamdang Kha Siangtho mawhkhawm lai ni. Kha Siangtho hong kibang. Amen. Kha Siangtho hong kibuansuk in. Kha Siangtho hong kibuansuk in. Nang kong piak laitak. Siangtho. Kha Siangtho nangmah kong muak. Kha Siangtho nangmah kong kisam tawntung uh hi. Kha Siangtho nangmah kong kisam tawntung. Lau Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nong ompihna a tawntung hi. Hun sim nai sim nangmah nong ompihna. Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi thei kei ung Topa. Nang tawh loin bangmah hi thei kei ung Topa. Nang tawh loin bangmah hi thei kei ung Topa. Nong ompihna loin bangmah hi thei. Kha Siangtho nang tawh loin, Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw. He, nangmah tawh loin bangmah hi thei kei. Nang tawh loin bangmah kalsuan thei kei. Nang tawh loin nungta zo kei ung Topa. Nang tawh loin, yeah. Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho. Yeah. I omna mun tek pan tua Kha Siangtho muak khawm ni ute naute. Yeah. Inn sungah tua Kha Siangtho mun pia ni. Oh, i lungtang sungah Kha Siangtho mun pia ni. I ngaihsutna sungah Kha Siangtho mun pia ni. I mitmuhna sungah Kha Siangtho mun pia ni. Yeah. Ya ra ra ra. Kha Siangtho, Kha Siangtho. Nang lo tawh bangmah hi thei kei ung Topa. Kha Siangtho aw, hong ngahsak Kha Siangtho, hong huh tawntung Kha Siangtho, hong ompih tawntung Kha Siangtho, hong taisan ngei lo, hong buksan ngei lo. Yeah. La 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 la. Yeah, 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 yeah. La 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 la. La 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 la. Yeah, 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 yeah. Oh, Kha Siangtho, kong kisam khu hi. Nang kong kisam tawntung. Hey, yeah. Kha Siangtho nangmah guah bangin hong zu in. Kha Siangtho nangmah mei bangin hong kuang tawntung in. Oh, lau launa, dipkuatna, patauhna khempeuh Topa nangmah na Kha Siangtho na. Oh. Hallelujah. Kha Siangtho hong kivaksak in. Kha Siangtho hong kivaksak in. Kha Siangtho hong kivaksak in. Nang kong sung tawh panin khatvei sa khawm lai. Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho, nang hong kivaksak in. Sung tawh panin khatvei sa khawm lai. Kha Siangtho, hong kivaksak in. Nang Kha Siangtho, hong kivaksak in. Tua ekte lai sin Kha Siangtho. Kha Siangtho, Topa pahtawi siahsiah. Halleluiah. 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 Jesu, nang bek mah kong um uh hi Topa. Nang bek mah kong muang uh hi Topa. Bang hang hiam cih leh kote in nangma neihsa ka hi uh hi Topa. Halleluiah. Halleluiah. Na khutkuak sung kong ki-ap kik hi, ka bangkim nang na hi. Ka nuntakna na khutkuak sung om hi, nang a ka hi tawntung hi. Nangmah kong um hi, Jesu, nong neihsa ka hi, Jesu, nang hangin ka nungta hi, nang hang lungsim takpi la ka sa hi. Na paina peuh ah kong zui ding hi, dahna nopna kong muang ding hi. Nangmah zia bang ka nungta ding hi, nong kamciam kipte tawntung hi. Nangmah kong um hi, Jesu, nong neihsa ka hi, Jesu, nang hangin ka nungta hi, nang hang lungsim, nangmah kong um, nangmah kong um hi. Jesu, nong deihsa ka hi. Jesu, nang hangin ka nungta hi. Nang hang lungsim takpi la ka sa hi. Na paina peuh ah kong zui ding, dahna nopna kong muang ding hi. Nangmah zia bang ka nungta ding hi. Nong kamciamte kim tawntung hi. He, nangmah kong um hi. Jesu, nong neihsa ka hi. Jesu, nang hangin ka nungta hi. Nang hang lungsim takpi, nangmah kong um hi. Jesu, nong neihsa ka hi. Jesu, nang hangin ka nungta hi. Nang hang lungsim, nangmah kong um, nangmah kong um hi. Jesu, nong neihsa ka hi. Jesu, nang hangin ka nungta hi. Nang hang lungsim takpi la ka sa hi. Nang kong bia hi. Nang kong bia ding hi. Nang kong bia hi. Nang kong bia ding, nang kong bia hi, nang kong bia ding, nang kong bia ding, nang kong bia ding hi, nang kong bia ding hi, nang kong bia ding. Oh, nang kong bia, nang kong bia ding, nang kong bia ding. Lungsim khempeuh tawh nang kong bia, nang kong bia ding, nang kong bia ding hi, nang kong bia ding. Jesu, nang kong bia ding hi, nang kong bia ding hi, nang kong bia ding hi, nang kong bia ding. nang kong bia ding uh hi. A tawntung nangmah kong pahtawi ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa nang bek mah phat dingah kilawm Pasian na hi hi. Nang sangah lianzaw kuamah dang om lo hi. Nang sangah siangtho zaw kuamah dang om lo hi Topa. Na itna kip tawntung hi. Na itna kip tawntung hi Topa. I Topa itna kip tawntung hi. Oh, kikhel hun nei ngei lo hi. Bei hun nei ngei lo hi. I Topa itna ciangtan nei lo hi. Deidan nei lo itna hi. Oh, oh. Nang kong bia uh hi Topa, nang kong liansak uh hi Topa. Hey. Oh, oh, oh. Nang kong bia hi. Nang kong bia ding hi, oh, nang kong bia. Jesu nangmah kong bia ding hi, nang kong bia ding. Nang kong bia ding. Nangmah kong um hi, Jesu nong neihsa ka hi. Jesu nang hangin ka nungta hi. Nang hang lungsim takpi, nangmah kong um hi. Jesu nong neihsa ka hi. Jesu nang hangin ka nungta hi. Nang hang lungsim tak la ka sa. Halleluiah. Halleluiah. Topa, ka nuam lua uh hi. Nang kong neih ka kipak lua uh hi Topa. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho aw, nangmah kong sapsim un. Nangmah kong muaksim un. Nangmah mun kong piaksim un Topa. Na tate laizangah nangmah nong om tawntung a, nangmah kong pahtawi zia dingte nangawn un nong hilh tawntung hi. Na liatnate nang le nangmah nong kipulak tawntung hi Topa. Kong phasiam man uh hi lo hi. Kong pahtawi siamna khat zong om lo hi. Nangmah in nong makaihna hi Kha Siangtho. Halleluiah. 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 Ute naute khatvei hun tomcik khat Kha Siangtho mun pia lai dih hiam? Halleluiah. Tua Kha Siangtho mah muak lai ni. Halleluiah. Nang loin bangmah hi thei kei. Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi keng e. Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi keng e. Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi thei keng. Guah bang hong zulsuk aw, guah bang hong zulsuk aw, mei bangin hong kuang aw, huihpi bangin hong nungin aw. Guah bang hong zulsuk aw, mei bangin hong kuang aw, huihpi bangin hong nungin aw. Guah bang hong zulsuk aw, guah bang hong zulsuk aw, mei bangin hong kuang aw, huihpi bangin hong nungin aw. Khatvei nai tawpna ding guah bang hong zulsuk aw, guah bang hong zulsuk aw, mei bangin hong kuang aw, huihpi bangin hong nungin aw. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi. Amen. Halleluiah. Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi keng e. Halleluiah. Kha Siangtho, lungdam lo ngei Topa. Nang hangin a nuamin kipak ung ei Topa. Haksatna sungah nong ompih man na tungah lungdamna thu kong ko ung ei Topa. Lungkhamna sungah nong ompih man na tungah lungdamna thu kong ko ung ei. Dipkuat patauh theihna sungah nong ompih man na tungah lungdamna thu kong ko ung ei Topa. Haksatna, gentheihna, lungkhamna, bahna, lunghimawh theihna, natna satna kawmkal panin ah nangmah na Kha Siangtho nong ompih tawntung manin na tungah lungdamna thu kong ko uh hi. Halleluiah. Na tate nangman hong makaih tawntung ta in. Kitasan loin nangman hong makaih tawntung ta in. Nangmah hong tualbual tawntung ta in. Nangmah hih lai munah Topa hong teng tawntung ta in. A nisim a naisim in ah Topa nangmah i ompihnate a neu pen pan a gol pen tungah nangman hong kilangsak tawntung ta in. Halleluiah. Cihnang ka theih loh laitak uh, ka lungzuan, ka khuangaih laitak nangawn un Kha Siangtho in ka om omna munah nangman hong hopih tawntung ta in. Zato a omte nangman hong veh in. Thong sungah omte nangman hong hehnem in. Oh, nasepna nangman phat thei lote nangman nasepna munah nangman na lawng in Topa. Halleluiah. Nisuahna, nitumna, mun tuamtuam a om u le nau sanggamte, Khristian mipihte, thu-um mipihte, nangmah na Kha Siangtho in na ompih ngiat in. thahatna, nangmah sungah kipna, nangmah sungah dintan zawhna na Kha Siangtho in mimal kim tha hong guan tawntung ta in. Halleluiah, lungdam lua ung Topa. Tuni-in na hoihna lamdangte nangmah in zingsang hunin nong musak a, nitak hunin zong kikhel lo nangmah na hihnate nong musak man na tungah lungdamna thu kong ko uh hi. Tuni bek hi lo Topa, ka maingat lai uh hun le nite sungah zong nangmah na Kha Siangtho in hong ompih inla, hun hoih, hun nuam, hun phate nangmah in hong musak inla, na minte mah kong phatkhop theih nangin hun limci penpente mah nangmah in hong gelsak tawntung in ci-in na hehpihna kong ngen lai uh hi. Halleluiah, Topa, lungdam lua ung ei. Nangmah in ah Topa, tuzanin ah na Kha Siangtho in mimal kim nong ompih man na tungah lungdamna thu kong ko uh hi. Ka neih lai hun khempeuh nangmah i deihna bang, nangmah i zia le tong bang na tate hong makaih lai ta in. Ka nuntakna, ka pumpi, ka lungsim, ka ngaihsutna khempeuh nangma khut sungah a thakin khatvei ki-ap kik in. Ka neih lai hun le vai khempeuh nangma khut sungah Jesu min suangin ap in thu kong ngen uh hi, vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei, vekpi in tu king nei le. Halleluiah. Halleluiah. I Topa hoih hi. Amen. Ama biakbuk sungah khatvei kaikhawm kik, i Topa min i phatnate, ama sungah i tualbialnate nuamsa hi hang. Amen. Hong makaih music-te hi zongin ah worship team-te Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi-in ah i Topa hoihna pulak lai ding hi hang. Halleluiah. I Topa hoih ahih manin ah i Topa hoihna i thaneih zah, i aw neih zah tawh pulak lai ding hi hang. Amen. Zong kidawng ni ei. Ok. Kiging hia? Hong dawng vo le, khat, nih, thum. Hei! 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 Ha, na sa luai. Topa hoih hi ci lai ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Amen. Tua a hoih i Topa khutbetna pia lai ding hi hang. Amen. Nuamsa lua hi hang. Hih munah hong pai nai lo, a thei kha nai lo pawlpi mite, i omna mun panin ah kum 12 na cin nak leh biakinn ah kipai thei hi. Amen. Online pan bek hi lo in ah biakpiakna mah, mate, Topa biakbuk mah, biakinn mah zuan ah i kalsuanna, i neih sunsun sumpite khia in ah, i thatangte tawh kalsuan a, eimah mah kisik tawm in ah mawtaw tawh i painate manpha hi. Halleluiah. Hong kilamdang ngiat ding hi, ute naute. Tua ahih manin ah Topa maipha zong ngiat ding hi hang, kalsuan ngiat ding hi hang. Halleluiah. Nuamsa mahmah hi hang. Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Din ciang zong, mimal hong pai mimal kim panin ah, mate, teci panna hi zongin ah Pasian min phatna zong hong lai ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa ading i ken, i lungdamna zahzah piakhia ding hi hang. Halleluiah. Topa, nangma tungah ka lungdamna zah hih zah hi ci-in ah i Topa kiangah sungkhia ding hi hang. Damna hong pia Topa hi. Hong cing hong kem Topa hi. Nisimin ah hong vak i Topa, i lungdam kohna zahzah i khut sungah hum ding hi hang. Amen. Hong dongsak ding in ah, Cingcing le Tungno hong pai henla, hong ngapsak ding in ah khawm lianin, mate, sumpite ngapsak henla, music-te le worship-ten, mate, phatna la khat hong kigingsak hen o. Neisate apna nei ni. Itna sang pen tawh kidim zani tuni kikhel ngei lo nungta kong biak uh Topa. Topa aw, nangmah in ah sun hunte nuamtak nong gualzawhpih khit ciangin tuni takin ah Topa, phatna biakpiakna bek hi loin ka lungsim ka ngaihsutna bek uh hi loin nong piaksa thuphate sung panin ah ka phalzah ciat uh nangmah ading kong khenkhia uh hi. Hih kong khiat uh sum le paite nangman a siangtho a namtui in sansak in ci-in ka Topa Jesu min suang na khut sungah kong ap hi, nungta kong biakpa Pasian aw. Amen. A kicing nong itna cih, Sia Thang, Sia Kim Pau la tawh Pasian min phat khawm ni maw. Topa nong hehpihna it bang lo kei a ding kicing hi. Bei hun nei lo hi. Kikhel hun nei ngei lo, zingsim thak suak den hi. Nong hehpihna tehpih ding a dang om lo. Haksa hun ciang nong ompih den hi. Hong huh in lam nong lak den hi. Ka dah hun ciang nong hehnem den hi. Kei a ding lawm hoih pen nang na hi. Topa nong hehpihna it bang lo kei a ding kicing hi. Bei hun nei lo hi. Kikhel hun nei ngei lo, zingsim thak suak den hi. Nong hehpihna tehpih ding a dang om lo. Ka mailam hun na khut sung om hi. Nang sungah lungmuang in om hi. Nusia ngei lo, mawh in khial mah ta leh, a tawntung nong ompih den hi. Topa nong hehpihna it bang lo kei a ding kicing hi. Bei hun nei lo hi. Kikhel hun nei ngei lo, zingsim thak suak den hi. Nong hehpihna tehpih ding a dang om lo. Topa nong hehpihna it bang lo kei a ding kicing hi. Bei hun nei lo hi. Kikhel hun nei ngei lo, zingsim thak suak den hi. Nong hehpihna tehpih ding a dang om lo. Kikhel hun nei ngei lo. Kikhel hun nei ngei lo, zingsim thak suak den hi. Nong hehpihna tehpih ding, khatvei salkhawm lai ni maw tua teng. Kikhel hun nei ngei lo, zingsim thak suak den hi. Nong hehpihna tehpih ding a dang om lo. A kicing hehpihna nei mi Pasian minthanna khempeuh ngah ta hen. A piakhia mimal kim Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Hi na tun mimal panin ah Topa hong piak damnate, amen, Topa hong piak thuphate simkhawm lai ding hi hang. Halleluiah. Topa hong hopihnate, Topa hong piak damnate, Topa hong muhsak thute na pulakna in a za a ngai mite adingin zong thupha hi ngiat ding hi. Halleluiah. Tuidawna a paikhiat kik theihna zong Topa thupha hi. Halleluiah. An ne a a paikhiat kik theihna zong hi Topa thupha hi. Lungdam kohkoh ding, thupha simsim ding hi. Halleluiah. Khatveite tuate hong kimangngilh thei a thupi mahmah hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah mimal kim Topa tungah ka lungdamna hih bang hi a ci nuam peuh. Amen. Phatna tawh hi zongin ah, pulakna tawh hi zongin ah, a nei ding mimal kim khutbetna tawh muak ni. Halleluiah. Shalom. Shalom nopna mimal kim tungah hong tung ta hen. Topa in thupha hong pia in ah mate. Tuni takin ah hong kimukhawmsak kik thei ahih manin ah Topa tungah lungdam ko masa hang ei. Hi in ah tuni pen kikhawm lo ding ka cih hi in ah, ahi hang hong pai kik. Ka ngaihsutsut ciangah zing ciang ka birthday na hi mawk. Wow. Kum bangzah hi na nong um uah le. Tam si e sia. 24 cing ding hi ta ngei maw zing ciang. Topa in ah 23, kum 23 ciang Topa in hong gualzawhpih. Haksatna om lo hi lo mate, Topa in ah tuate khempeuh hong nawkpih zel. Tua bek tham lo in ah Malaysia ka pai bang pen teci pang kawmkawm leng. Malaysia ka pai bang pen kisik mahmah e maw. Ahi zongin ah Malaysia ka pai pen tu bang khawngah ka ngaihsut ciangin ah, aw, Topa in kei a ding a hoih pen hong gelsakna hi e mate. Amah tawh ka kimuhna suak ngiat in ah mate, kisik vet lo e maw. Aw, a thupi penpen ken mu kha mawk ing a cih pen. Kei, a dang bang, a dangdangte pen i nei phial zongah a thupi penpen mate, i kha nuntakna nei kei mawk leng pen, ni khat ni ciangin ah a van lo zaw pen kitung mawk ding ciangah mate. In ah, nuntakna khamuanna taktak maw Malaysia panin ah ken na nei thei hing, na ngah thei Malaysia ka pai pen kisik het lo hing mate, teci pang kawm. Hi in ah phatna khat nei nuam ing mate, hong it zaw ning Topa cih tawh Pasian min phatna nei ning mate, i vekpi in ah zongsak khawm zaw ni mate. Leitung pilna siamnate le minthanna haunate sangin Topa hong it zaw ning, ka nuntakna hong puah in. Palai nite mual hong liam man, khangno thahat i hih lai-in, kipuahpha kim ciat ni. Sianmang siangsul hong hei vo, hong it zaw ning Topa aw, hong it zaw ning Topa aw. Ka pilna le ka siamnate nang a ding hong zang in Topa aw, na minthan nading hong zang in, thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. Seino gual tun le von teng aw, Sianmang sin thu lunggel pha ni, limbel Sianmang lam a, masuan in zai lan awi ni. I Laukhang thangvan tual nuam a, Sianmang tawh holim khawm ding, zai lan awi ding uh hi. Sianmang siangsul hong hei vo, hong it zaw ning Topa aw, hong it zaw ning Topa aw. Ka pilna le ka siamnate nang a ding Lungdamna ding hong zangin, thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. Seino gual tun le vom teng aw, sianmang sin thu lunggel pha ni, limbel sianmang lam ma ni lam. I lau khan thangvan tual nuam a, sianmang tawh holim kum khawm ding, zeilan awi ding uh hi. Sianmang siangsul hong hei vo, hong it zaw ning Topa aw, hong it zaw ning Topa aw. Ka pilna le ka siamnate nang a ding hong zangin Topa aw, na minthanna ding hong zangin, thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. Hong it zaw ning Topa aw, hong it zaw ning Topa aw. Ka pilna le ka siamnate nang a ding hong zangin Topa aw, na minthanna ding hong zangin, thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. Thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. I phat Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Thu dangdangte sangin ah i Topa mah it pen ding hi hang. Amen. Lungdam mahmah ei. Halleluiah. Topa'n hun pha hong pia in ah, biakinn ah mi ei teng 20, 30 bang kaikhawm kik zel Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Tuni gen loh theih loh maw, sunglam pan hong phut mahmah khat om in ah, tua hong pulak nuam hi ing. Tuni worship sungah Topa Kha Siangtho ompihna ngah mahmah ing cih tua ang kikhop sawm lo e maw. Tua ciangah naupangte laiphi nai ta ih ciangah lai la sim nai lo uh ci-in ah, tua teng le ang kithawi kik maw. In hampha kisa ing, ang kikhawm kei kha leng, ang kikhawm lo in, inn a om hi leng tua hamphatna teng ngah kha lo ding maw. In ah tua banah tuni pen siate i pahtawi ni mete. Ahih manin ka lungdam mahmah. In tua ciang bang a le Topa ka ngaihsutna tu zingsang in ah, Jesu hang bekbek a eite nungta hihna mete, Jesu hang bekbek a kei zong nungta ka hihna pen Topa'n phawksak in ah, hong telkhial ngei het lo maw taw. Tua khit ciang en, aw, Topa tua danin bia ding, phatna, pahtawina, lamna, dianna tawh bia ding cih danin lunggulh in ah, i biak ciang, i phat ciang i Topa lungkim. Phat zo ta kei leng zong lungkim, hong telkhial ngei vet lo cih pen a thak a Topa'n telsak mahmah e maw. In tu zingsang zong tampi tak Topa'n bang a le ama itna hong ngahsak maw. Tua ciang ama it zawk semsem ding den a khawmlian ing lasak mah bang a, ama it zawk semsem ding cih khawng a thak a tandeih tha ciahsak kik ci ni, Kawlpau zang pak le. Thu hong ciam, ka ciam phapha ding hi a cih mah bangin Topa'n hong ciam phasak kik maw. Topa tungah ka lungdam. Inn a om leng zong hi mah ei, kikhawm kei leng Pasian tawh kiho thei mah hang e maw. A hiang thu-um mite i kipawlkhop a, i omkhopna ah tua tha pen a yahta khat tuam mahmah e maw, nop cih taka nuam ngaungau. In i tha hong dimsak, i sunga om, muh theih hileh i sel khempeuh ci se leng, tulai company te pauna lamah company hun ahih man i sel khempeuh pen diang zia se maw. Hi mah le, i sel khempeuh ah sisan khempeuh pen kipuak ziahziah dan a khansa e maw. In tua ciang ka ciah phei uh ciang ka naunu Khawl Lian tawh kikum in lamdang mete kici e ka nih uh a, ei numeite pen Jesu hang bekbek hi tang hial lawmlawm ci e, ei Zo ngeina khawng kikum pheiphei. Ei Zo laisai numeite bel Jesu om kei le bel eite bel a piang vetvet lo hiang kici e maw. Hi sa lua e. Topa hang bekbek. Tua ahih manin, Topa Jesu kilato khin ahih manin eite tawh hong omkhawm ding tua Kha Siangtho huhna lo tawh eite bangmah hi thei lo ahih manin, tuni zong worship sungah tha ngah mahmah ing cih. In worship sungah siate pahtawi nuam in ah, ka mitkhat a nga vuang suak daudau e maw. In ah, a hiang, ka lungsim tawh siateng pahtawi ing cih maw. Tuang pulak ing ei siateng, Topa Jesu in i hihna bangbang hong telkhial ngei lo mah bangin i siateng ngai in ah zong pen hong telkhial ngei het lo maw taw, i hihna bangbang sang den hong hawmthawhna uh zong om phial ding e. In ah hiang ah hong hawmthawh ta, hong hawmthawh uh le zong a cilum uh tawm val in ah khat veivei ciang bel a lung uh a duai lo ciang ci suk vat thei maw. A hiang ah a cilum uh tawm val sak den ahih manin tua pen siate itna le maw zahtakna hi mun panin ah Jesu min tawh pulak ing cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin, siate, ka thanem un uh ciang mate hong panpih den ahi, ka siapi nih khat om, ka siapi nih om in ah tuate pen tuni takin pahtawi nuam ka hih manin maw, i tua hong gen nuam hi zaw ing. Tua ciangin ah itna laikhak nuam e tawm khat maw. Itna laikhak nuam in ah tam bel laigual bel tam gelh man khang in ah maw. In ah tuni in ah, ei pawlpi sungah ci leng siate ading panpih pawlpi mi khempeuh hi ei, nupi khempeuh hi maw. A hiang in ah, a diakin hong dinpih pha deuh ci ni. Inn khawng ah pai amau, ei pen i pai ding hi zaw napi inn khawng ah pai in tha hong pia den, bang a, telkhial ngei lo maw, ka pahtawi ding nih om, na pahtawi ding nih cih om ci in ah maw ka siangtho in ah hong hilh ahih manin tuni in ah, bang a le hih mitmuh in ah mate lenggah huan ah Pasian nasem cih, tatmatna a om lo hang Pasian in, Pasian i tatmatna. Sorry, mittui luangsak vet lo ding ka ci hi na. A hiang thu dang hang hi loin Jesu hang hi cih maw, Jesu ngitna hang hi. Hi na, hun bangzah kum lai hiam khat hih lai a zingsang thu ngen, Nipi ni zingsang thu ngen in ah, hih lai om teng thupha kipia in tua leh, hiah i Nu Niang mate, Zion Nu Niang pen thu ngetsak in ka hih leh pen i bang a le amah zong pen i siapa mate, Sia Thang Pun nusiat khit hang pen i lenggah huan ah amah zong nasem hi cih pen a timat piuh ding cih pen hong kitelsak mahmah ngei e maw. Ina tua pen tuni ina i Nu Niang zong maw, Nu Niang Zion, Nu Niang la itna lai khat, itna lai khak zo ngei lo e maw. Tuni ina i Hong itna lai khak nuam ka hih manin tua Jesu min tawh zahtakna lianpi tawh sam ing maw. Tua ciang i Nu Niang Tawng zong maw, i cihtak lo hang itna lai. Itna lai khat khak nuam ing. Ina, cihtak bel hi lo maw. Tua ina ni una kei hi kei ngei in pahtawi. Kha Siangtho in pahtawi nuam ahih manin nong pai nading un Jesu min tawh sam ing. Hih pen lap, bale a lamdang i sak lo ding maw. Kei ngaihsut tawm zong hi lo ina, Kha Siangtho in den in worship sungah hong kilo ahih manin maw. Mi pahtawi huai tampi tak om maw, i pawlpi sua nupi ahi hangin ah, tuni in ah amaute gel zong kihel thei ahih manin, itna lai tua khak nuam hi ngei. Topan thupha piaksak hen aw. Amen. Amen. Topan thupha piak hen aw. Nu Niang Tawng. Topa a piakhiate a zah tampi nong thuksak kik ta hen. Amen. Hawh, sawhna lim ciahte lim mahmah in ciai lungdam mahmah ing ei. Ka siapi Nu Niang Tawng hi ei. Topa minthan nading hi ta hen. Amen. Lungdam mahmah hi leh. Halleluiah. Topa minthang hen la, amah kipahtawi zaw ta hen. Tuni-a i pahtawi bel Topa hi maw? Ahi hangin ah, Tonzang ka om lai un ah Sia Cin Do Piang tungah pahtawina ka lawmnu, Mualpi a ka lawmnu tanu in ah puanten khat va pia in, lungdam tak ing e ha, va ci leh, Sia, ken nang kong piak hi lo, Pasian ka piak hi, ci phiuphiau e maw. Tua hi a, ken khansa kha ka hih ciang ka lungdam hi ci e maw. Tuni siate vangin ah ko unau in zong Pasian vang le siate vang tawh thupha tang kha ka hih man, pahtawi tak zong hi lo, thu zong ngen zo lo. Hei, mah leng zong nong itna uh nong lah man un ah ka lungdam hi cih lungdam ko masa ing ei. Topa'n siate khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam lua. Tuni zong sia teng in ko Nu Mal le Nu Awi an nekpih dih ni en, amau in a booking ziauziau a, va pai ziauziau a, an i va nek ziauziau. Tuni en an taih ni ci a ka pai uh leh, siate'n ko piaksa teng hong leh piak uh in, siate pawlpi mite in ah ko nupi teng zong vak khan ahih man un ah nakpi takin lungdam in ah ko biakinn ah ka gil uh vah takin om in ah tu dongah na om suak hi ung. Lungdam ei, Topa'n minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho simnop Johan lian 14-na. Johan 15-na hi zaw ei. Johan a lian 15, a neu 12-na. Note tungah ka hong piak thu in, note ka hong it zahin, note khat le khat na ki-it un. Dena ka ciaptehna mangngilh kha ing in ah, 12-na maw le 3-na maw? A neu, a lian 10, a neu 4-na ah, a tuute khempeuh a pusuahkhiat khit ciangin, tuate mai-ah a cingpa pai a, a cingpa aw thei uh ahih manin, tuute in amah a zui uh hi. Ngana, tuute in midang midangte zui lo uh hi. Midangte aw thei thei lo uh ahih, midangte aw thei thei lo uh ahih manin lau-in taisan zaw uh hi, a ci hi. Hih Lai Siangtho kong simna pen tuucingpa in a tuute mai-ah pai-a ci, hotkhiatna a ngah khit uh ciangin, tua kulh kongpi ah a pusuah khiat khit uh ciangin, kulh kongpi ah ciah kikna, kulh kongpi pana maw a suahtakna uh ci ni ei. I siateng vak in ah interview hong bawl in ah, Sia Thang Ta le Siam Lian hong pai lai in ah, kikhop ding kal ngaklah mahmah ing ci khitui luang in ah thu kigen hi. Tua lai-ah i thugen teng koi lam tung ta hiam ci ka ngaihsutna tampi hong om hi. Siapa zanin thu saupi gen in ah, a za ding tengin kiza kha lo in ah ka lungtang na mahmah. Tuucingte i mai-ah pai hi. Hotkhiatna kongpi kihong ta hi ci-in tangko kote le kuaman awlmawh lo. Ka lungtang na mahmah. Den ciangin Rev Ciang Tung le kua teng a cian ta zen dei deuh ci ka ngaihsutna tampi om. Ken tuni in ah Thangthang naupang kum 12 pha nai lo hi. Nusia lo ding, paipih ding. Khan khatah amah kia om zongin phamawh kei, i bekin pai ding hiang ci-in ka innkuan Pasian bia dingin pai hi ung. Topan tu ciangciang hong damsak hi, halleluiah. Tuucingpa aw zak ding cih pen Topa deih hi. I tuucingte aw za thei lo. Thu dangdang teng ngaihsun a, ei tua teng tawh kikai awk in. Pasian biakpiakna hong pai un aw ci siaten zanin ah kap kawmin i minte lo in hong sam ngiatngiat uh hi. Ka lungsim ah bang om hiam cih leh, Rev Ciang Tung tak ciangin a om kha lo, a pha kha lo teng i siaten hong sam thei nawn lo ding a, hong sap lai uh hi a, hong sap lai un bang hang pai lo hiam ci-in ka ngaihsutna tampi om. Bang hiam i lau? Pasian bia dinga pai bang hang lau lailai i hiam? Bang hang i zi i tate nusiasia ding i hiam? Ci khong ka ngaihsutna tampi om hi. Kikep dan siam ve ni in, pai dan siam ve ni in. Bang hang i Pasian biakna ah, bang hang i Pasian taisan mawk ding hiam cih pen ka ngaihsutna tampi om hi. Kumpite na khuan hong pia ta a, biakpiak nading kongkhakte kihong ta napi in Pasian awlmawh tuan lo. Tu zingsang in ka lungsim bei thei lo ahih manin ZCA group ah ka khah hi. Lai kong at suk hi, kuaman hong dawng tuan lo hi. A tangzang teng bek pai ve ni aw. I siate awte za leu cin maw kei ka mulkim mahmah hi. I siate nong samsam napi in bang hang awlmawh lo hiam? I Pasian aw zong za thei kei mah. Pasian in ama tangin i siate nga hong koihsak hi. Hampha mahmah hi. Tuni in sia tampi takin a tute sap ding zong awlmawh lo, veh ding zong awlmawh lo. Ahi hang ei i siate nong veh in, hong samsam uh a, i min in ah hong samsam in, i bantang ah hong kaih loh bek uh hi in ah, ei a ding hong deihsak in ah, khitui luangin bangzah vei gimin, bangzah vei a khitui luang ding hiam cih ngaihsut taksa mahmah hi. Tuni a ei a pai teng bek hi lo in ah, online pana en zong tampi om ding hi hang. Paulap ding a nei het lo om napi hangin paulap i son teitei pen den ciangah i kisik nading tampi om ding hi cih gen nuam hi zaw ing. Tua ahih manin ah tuucingpa in hotkhiatna kongpua ah paikhia khin a, i mai-ah i siate pai khin a, i le en amau nung i zuih ding hi lo hiam? Topa Jesu tua bang ama nung a zui dingin ah Pasian in ah a mipite pawlkhat in amah zui tuan lo, pawlkhat in a thu ngai tuan lo. Topa Jesu hun laite ka ngaihsun a, Aw, Topa Jesu takpi nangawn zong pawlkhat ten thusim lo, samsamte le awlmawh lo, mi pawlkhat ten zuanzuan a khephungah tutu mate. Ken tunin bang ci ka hiam cih leh, ka lai-ah na a en om nu cin a en lo na om khak uh le maw? Online panah zong na a ngaite na za un, na thei un la, na en kik un. Tuni in i siaten i neihsa i lamsa teng gen masa lo hi. Nidangin kei zong pastorte zi khat ka na hi ngei a, i mite biakinn hong tun ciangah i lungdam, i tate biakinn sungah hong tun uh i lungdam kanah lungdamna lian om lo hi. Halleluiah. I siaten i neih i lam a duh hi lo hi. A masa in en Pasian i piak hi a, amaute Pasian vaksa hi. Ei vaksa kei ni. Ei piakkhiat hi dek suai lo hi. Pasian thu i zuih manin, Pasian in piak dinga, nek dinga, amau tan dinga a koihsa ahih man eite hong piakheisak hi a, eite thupha ngah nading hi zaw hi. Tuni-a i pahtawi i siate pen ken bang ci ka hiam cih leh ka lai-atna ah, i neih i lam i sum i paite nei kei kha mah ni. Tuate masuanin Pasian bia kei ni. Pasian pahtawi kei ni. I siate pahtawi kei ni. I lungsim, i kha, i pumpi tawh pahtawi in ah, i siate vang pia in va pahtawi buang lo ding i hiam ci hi. Niangtawngte zong zan halin a va vak uh hi. Hong ciah sawm nai pha lo zing ciang khawng, kei zong hih thu zan ni ciah ka lungsim kitam gawp ta ahih ciangah hong ciah un. I siate khituite za in mu leu cin maw, vakkhiatsan ngam lo ding i hi i siate, ka ci ahi ve. Ko bang thungetna ka pai uh ciangin ah, ko zing ciang antan thunget nei ding hi ung, khathak thunget nei ding hi ung, ka ciah loh phamawh ding hi cin, ka omna ka khualzinna pan ciah tangtang hi ung. Tua pen Pasian le i siate ka zahtakna uh hi. Tua ahih manin ko huh theih pen tua bek hi. Amau zong thupha pia zo kei ung, thu ngetsak zo kei ung. Ka hih theih zan siate nung ka zuih sawm mahmah uh ahih manin, i muh theih Pasian zui thei lo uh hi hang, i muh theih ding Pasian tangah hong ding a, nisim a tha hong pia a, thu hong ngetsak ding i siate nung bang hang zui lo hiam? Bang hangin a aw ngai buang lo hiam cih pen ngaihsut tak e maw? Pa Kham in biakpiakna pia thei lo ding hi maw le, siate pahtawina ci-in ah group sungah lai hong at ahi ve. Kei zong ka lunghimawh. Pa Kham in tua ci ve e, Mungpi bang cih ding ka cih leh, Sia David in tua ci o nu hong cih ciangah kei zong at suk. Tua le Nem in, nu, siate pau nai lo a nang na gen a ci. Sia David in hong sawl man a ka at hi ken ci suk e maw. Ko nu ta zong a man bel i bangci de siate masa zaw le a ut e maw. Ahi mah e mah cih zong a man mah. A yang Sia David in hong cih ciangah ken ka at a ve ci. Siate mai-ah kei a na kikham kawikawi hi ngei. Halleluiah. Tua ahih ciangah mi nong mawhsak lo, kei i thuhoih ka genna hi ei ci lele maw. Pa Kham tawh ko na kidawng kei. Na hilh kei hi ngei. Tua Pa Kham zong hong pai bilbel in a, hong pai o ci e maw. Tua hi in ah, Pasian tate i hih manin ah, i kha dangtak, a dangtak tengin sih a zuan ahi ve ganten zong maw. Tua hi leh ei biakinn tung nai lote bel a dangtak zo nai lo hi ding hi ve. Dahhuai mahmah hi. Siate bel nong kahkah lai uh kul ve. Ei thungen teng zong i kahkah kul lai ve. He, i khitui Topan zong deih lai hinte maw. Den in ah i biakpiak hun sung in ah, lianpi nong makaih in ah, ka lungsim suak ta in ah, ahi zongin biakinn sung pen siansuah gawp ding, khan khempeuh siansuah ding, a lau khempeuh a lau nawn loh nading, hong pai ngam lo teng pai theih nading a, in, ya khan tungnung a omte zong a lau nawn loh nading, natna hong lut loh nading a zong maw, na siansuah in kha gal na do kei hi ngei. Halleluiah. Lau kei ni, Topa lau kei un tam vei piong ci hi. Halleluiah. Topa a muang mite ling lo ding, puk lo ding, Lai Siangtho na cihsa hi ven. Pasian kammal um zaw ding maw, mi thu um zaw ding maw, i muh le i zakte um zaw ding maw cih pen khensat tak mahmah ta hi. Hun nunung lo ta ahih manin ah, nunga Doctor Thuamte ka khua vuah va pai in ah natna ngah in, tua thu leitung khempeuh zel ei. Tua khong tawh kibuai leltak, tua khong buai tak lo lua. Jesu hong pai baih ta ding hi. Tua hi lel ai ve. Pasian min tawh tun a kikap ziahziah mi tampi. Tua dan khawng om ta e maw mihingte. Tua ahih manin ah tuate tawh ei buai lo ding hang a. Kei den ciangin rapture hong om vat kha leh, biakinn ah ka om laitak hi kha leh, kei i si pah zong, i si leh zong biakinn ah si ding hi voi, bang launa zenzen. Halleluiah. Biakinn a tung ngam lote hong pai uh o. Jesu hangin ah pai ding hang a. I sih leh zong i vekin si khawm ve ni in, bang lau, khatvei sih ding veve. Kei a ci lel e maw, biakinn sungah si pikpek leng bang phamawh a. Pasian phalna om leh, Pasian phalna om lo pi mawk sih zenzen lo ding e, nak lau loh lua kei. Tua hi ciangah, nu nang vakvak ka taten nong ci thei. Gamla vak kei vo kong ci lai. Ko a mawk vak hi lo. Ui, lak kha ninte a do hi ung ci. Nunga kong pai vua, ko kha thak thunget ni thum, a ni thum ni lap lai kaih ciang vua. Ka tunu cia Sia Thang Ta in, Satan le to, Pasian kiho dana. Koi palang pai na hi uh hiam, koi teng va phek lek na uh hiam cih pen tha ngah lua kai ve. Halleluiah. Tua Malaysia teng a phek lek dinga, ko a hat lo te gelgel. Pasian hong zat pen ka lungdam mahmah e maw. Va pai kawikawi in kha gal va dodo in, pawlkhat kizo ziahziah, pawlkhat kizo thei mahmah lo hon khat om lai e maw. Tun zong zingciang kipan zel ding cih khawng hi ei. Kha gal do ding tampi tak om ahih manin ah, siaten zong thupha nong piakpiak mah bang un ah, no mission ka hih mah bang un ah, ko zong va tai kawikawi in ah Topa ompihna a lamdang pipi va mu hi ung. Kuama tel zawh loh thusim tampi tak Topa nong lak in ah, ka sep lohpi nangawn uh zong a hong kipholak gawp in ah, Pasian vangliatna tampi va mu ka hih man un ah, tuate khawng gen ni ci leng sawt ding ahih manin ah, hih teng gen ning in ah, nakpi takin ka lungdam in ah, i tuucingte, tuucingte in ah, tuute in ah a cingpa aw a zak mah bangin, Pasian zom ah hong cing, ma hong pi, tha hong pia, lam hong lak i siate nungzui khial kei ni cih tha hong pia nuam hi ei. A za ngai khempeuh tungah Topan thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam ei. Kei ni bel hi sam kei na mate. I nong ding veve lai ning ei. Nungah a masa lai-a ka gen mah bangin ah, a masa ka gen tungah bang ci ka hiam cih leh ka lungsim sungah Topan hong phawksak thu khat in ah, nisima a si ding bangin ah Pasian phat lehang bang hangin ah Pasian maipha mu lo ding i hiam cih, lockdown masa lai-in ah khatvei gen ning. In hih tua ka phawk kik leuleu khat in bang hiam cih leh, Tonzang ah khatvei, khatvei hi kei, tun zong om lai-in ah, a mi a min bel gen kei ning in. A innkuan vua nisima a nuntak nadinga a pasal in ah cim zong, tua cim a ngah tak ciangah a inn uh tung, a inn a tun tak ciangah a zi le a ta in an nek le tui dawn ne kha, a kisap teng uh zang kha. A zenzen ah a pa dam lo hileh cim zong kei leh a bat lak loh phamawh cih danin a nuntakna haksa khat hi. Tua phawk kha ciciat kai ve. In tua dan mah nisima an nek ding kisam a, a nuntakna kham lianga cim kungah a dawn sang penah a kisap leh tui, mate, luangkawl tui Tonzang ah Meitei gun i theih dih ven. A kisap leh tui san bipi a kan. Tua dan mah a zon cianga nuntakna a mu na hi gige cih pen Topan hong phawksak hi. Amen. Ei zong hih tengah biakinn i paina pen Pasian lunggulhna takpi tawh ka sih le zong cia i paina in Topa maipha bang hang hong musak lo ding a ci hi ngei. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah dena mate nuniang in cihnate zong kicing mahmah sa ing. Topa nong ompihna gen ding tam ei. Tam ei. Hin gen gel lel ni mate siate zong hun zang diten zong ci ni la. Zing ciang tua dana Pasian hoihna pulak kha kik ding maw cih amah khan cian om lo hi. Christmas a ding kiging tuni thupulakna khempeuh zong man khin ta. Hong kiten lai ding hi. Ahi hang tua hun zang kha ding maw cih pen kician lo hi. Ahi hang tu laitak lianin ah Topa hoihna kammal lungdamna kigen kha lai hi man ka lungdam hi. Amen. Hih tengah Pasian kammal in bang ci hiam cih leh ka thangah mahmah. Late nambat 46 khatna, Pasian i belh leh i thahatna hi a, haksat hunin hong huh pahpah hi hi ci hi. Ka thangah phadeuhna in Pasian i belh leh i thahatna hi ci hi, ute naute. Pasian i belh kei leh i thahat nading bangmah om lo hi. Ahi hang amah i belh nak leh hat ding, Pasian i belh leh Pasian hat semsem hi cih bang hi lo a, en i belh leh eimah a hat hi ve hang aw. Amen. Halleluiah. Tua ciangin ah, Mate a lian 5 a Lai Siangtho in sim ziau ning ei. Sungah zong hih tengah dena ka simna ah, haksat hun ciangin hong huh pahpah pa, hong huh pahpah pa hi hi ci ven maw. Hih tengah Mate a lian 5na sungah i et tak ciangin ah, kha thu lamah zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi ci hi. Zawngkhal i kisakna, koi munah zawngkhal i kisa a, ahih kei leh koi munah thanem i kisa a, koi munah kisam i kisa a cih ei le ei, mi a hi lo zawn ei le ei kingaihsun lehang, tua i kisapna Topan hong huh tawntung hi. Amen. Tuni worship zong ka lungsim sungah la dang bangmah om lo. Tu kal bup zong ka la ka teel hangah bangmah ka sungah om lo. La ka behlap nop hang bangmah suak lo. Siang gen leng. Nidanga la ka teel leh kal khat sung innah thu ka nget cianga ka nau tawh sakhawm innah tua tawh Pasian biak ahi ve. Ahi hang tua pen withdraw lai em, Zo la zong mu lo. Ahi hang ahi la in ka sungah tha hong dim ngiat e maw. Bang hang hiam cih leh nang neihsa ka hi hi ci ngiat hi a lamal in zong. Amen. Tua ciang Pasian neihsa i hih mana bang hanga thanem ding, Topa a cih khin nungsa aman bang hanga tavuan nang la zo lo ding cih pen ka lungsim sungah om e. Tua leh worship i kipat mah aw, Kha Siangtho mun pia in ei hong neipa pahtawi lehang Topa bangzah takin lungdam ding cih tawh kipat kuana Kha Siangtho cih la Topan hong pia hi. Amen. Ei le ei i teel, ei le ei i kihih, ei le ei bangci dingah i kisak kei, i kithawi keina sanginah Kha Siangtho in themcik khat hong hilh ziau pen i nuntakna sungah i vangikte ahi zonginah tui suaksak ziau lel hi. Halleluiah. Tua ahih maninah tuzaninah hih kong dingkikna zong mate huaiham kei, huaiham tak mahmah hi. Tua hun sungah kei bang gengen ziau dingin i vekpi a i man ciang ciah ziau leng kimansa mahmah ing. Ahi hanginah mate i hun cial lai ahih maninah lungdam peuhmah ngei guai tuni a diakinah khat kong gen lailai dia. Dena nuniang in siate a pahtawina a genna tawh kisai. Sum pen hih bel khat vei ciang teci pang ni ci dena ka tutna ka lungsim sungah om hinah. Ngi ci gen ziau leng. Sum pen mawk zat lo hing. Bang hang hiam cih leh geelna om ahih mana mawk zat lo. Tu kal ka sum zat ding hizah, ka nek man ding, ka puan tun Christmas tung dei cianga ka puan man ding cih pen hizah cia ka khenkhiat lian a om khin ahi ve. Ahi hanga hih teng kong pai tak cianga siate pahtawi ni thei. Kei le kei kigen ning ei. Siate pahtawina ahi hanginah piak sawm lo. An nekpih ning ei, ka sum neih khat ciang. Ahi hang ka puan man ding khen khin. Bang hanga sum nei lo ci teitei, kei le kei kidongsak ei maw. Na sum bawm sungah sum om ve. Tua na puan man ding hi mah hi. Ka lungsim sungah phul lua e tuni. Khat veivei maw, i neih khong nei lo kici thei hi. I sungah Topan itna hong got kei a, hong lah kei le maw, i piakkhia ding zong haksa ngiat ding ute naute. Topan hong telsak lian. Thohkhia, Topa, tukum Christmas puanthak kisam nawn kei. Ka lungdam cih tak a dam hi. A tawm a tam ci lo. Ka neih sunsun ka puan man ding pen mah Topa, bia ning hi ci a khentat ka piak. Ka lungdam hi guai. Halleluiah. Siate maw, pahtawina khong i piak zo, dena nuniang genna zong tampi tak kicing maw. En khat veivei, tuna ZCA a kiphut khit kum bangzah hiam khat hi tai ve. Tua sungah Pasian kammal hong kigen teng i nuntakpih, i nuntakpih loh ci khang. Tua zahta a manpha teng sim lo inah siate inah khat vei hong taina kiau khong na kisim citciat thei hi. I lungsim sungah. Deihsakna tawh kigenna khawng khat veivei na kisim in tua pen hih tengah kikhai lingleng thei hi. Topa na tuni hong telsak hi. Halleluiah. Sia Hau maw, kua pen i gen lian hiam zong ciamteh lian nawn keng inah. Tuni pen i mawhna kimaisak siapa mah hi maw a gen. I mawhna hih teng pan mah zong i mawhna kimaisak hi nge a cih pen bel thukim mahmah hi nge. Siaten ka tungah hong genkhialh khak ahi zongin, ken ka genkhialh khak hawmthawhna, ka hawmthawhna ahi phial zongin ah Topa om kha inteh. Siapa hun zat zong sawtsa me ka cih khak hun zong om inteh. Topa hong maisak o. Khat veivei tuate mawhna danah en tuat kha lo hi hang ei. A hiang tuate mawh hong golgol le hong lianlian le siate khawng tawh i kizop dan khawng man nawn lo e. Maipha i kipiak dan zong man nawn lo hi. A hiang ute naute, siate tungah nidangin khe khawng i sil zel a, siampi thupha i dawh zel a i lungnuam mahmah hi. A hiang tu hun tak ciangin ah khuahun zia bang mate om ahih manin ah i lungsim tawng panin ah mawhnate i ciapteh loh ding. Amen. Tua teng gen hi ning. Lungdam ei. Topa'n minthanna khempeuh ngah ta hen. Halleluiah. I biak a nungta Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuni-in ka nei uh Jesu a pahtawi siate innkuan le mimal kim tungah Topa'n thupha hong pia ta hen. Ko pen pahtawi tak bel lo. Thu zong ngen zo keng kei bang. Hong siang gen ing. Khat veivei ka ci le ka sang suak, ka thadah hun tam mahmah. Innkuan in zong om kei ung. Omna zong kibang lo. Innkuante ka et ciang lungdam bawl bang. Innkuan khuana kibawl ding cih khawng ka zakte lungdam bawl zong om lo ding. Yang Topa'n thang guan tun. Tuni bek, tuni zong bangtan bangtan ka lap zongin ah biakinn pai ding. Siate pahtawi ni kei om lo cih bang cin. Ka sungah Kha Siangtho in hong hopih tak ciangin ah kipong pek panin ah ka lawmte nih tawh pai, amau bel siate ko inn ah hong vak khin in ah. Ka sunga ka neih Jesu a pahtawi i pawlpi mi khempeuh le zong thu ngen keng, thu zong ngen zo keng ahi zong. Sian na pahtawina uh tawh nong pahtawinate uh na tung uah ka lung uh dam mahmah cih Topa tung le note tungah lungdam hong ko ing. Tate ka Lai Siangtho nuntakpih hong gen ning. Late number 19, tang 14na. Topa ka belh suangpi le kei mangtankhiapa aw, ka kammal le ka lungsim ngaihsutnate nangma muhna a sanhuai suaksak ta in, a cih Topa'n hong bulphuhsak. Tua hi biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Tate Korin nihna a lian 4 a neu 16, 17, 18 upna tawh omna maw. A neu 16. Tua thu hangin ka lungkia tuan het kei uh hi. Kote leitung pumpi in damdamin muatlam ding a manawh ahi zongin ka kha nuntakna uh a ninin thaksuah semsem hi. A neu 17. Tuhun laitakin tomno sung lungkhamna ka thuakte uh in ka thuakna uh sangin nakpitakin a lianzaw tawntung minthanna sung hong tunpih ding hi. A neu 18. A kimu theinate a mitsuan ka hi kei uh a, a kimu thei lonate a mitsuan ka hi uh hi. A kimu theinate in tomno sung bek kimang a, a kimu thei lonate a tawntungin a kip ahi hi. I biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Lungdam mahmah ei. Tha ngah thei lua hang ei. Amen. Tuni a luang khitui khempeuh lungdamna hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung mite sum a katkat, a bekbek, a million a kipia taleh khitui luang zo lo hi. Ahi hangin ah itna tawh, amen, pan dikdek mah ta se leh, dal khat dal nih bek hi ta se leh, nambat mal nih mal thum bek hi ta se leh, lungdamna khitui luang zo hi. Halleluiah. Tua pen i Topa itna ahi. Halleluiah. Amen. Nuam lua hang ei. Nu Niang zong thupi hi. Amen. Galvilpa kikoko a. Amen. Pengkul awte kimutmut a. Amen. Topan i kha bilte hong honsak ding. Lunggulh hang. Amen. Hih munah hong kikhawm ahi zongin ah online pan hong ngai mimal kim, Topan i kha bilte hong honsak hen la, i kha mitte hong honsak hen la, i ngaihsutna lungtangte, kongkhakte Topan hong honsak ngiat ta hen. Amen. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Tu-in ah Pasian kammal tawh kha hong vak ding i siapa, Sia Hau i sap nadingin ah i vekpi nadingin ah khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Amen. I khutte bengin ah Topa muak ziahziah ni ei, Sia Hau tawh. Na tu bo le tam mahmah ngei tuni zong. Ang pai thei lote bang bel maikal ah ang pai sawm pah maw. Maikal ni li ni ka pai teitei ding hi ci, online pan a khentat tampi tak om kha ding hi ci. Tua gen nuam hang ei. Tu zingsang a kipan tu sun khua tawntung hong kem a, pahtawina tampi tak hong pia. Hong kikhawm thei lote zong thungetna tawh hong pahtawi, hong it mahmah pawlpi mite zongin ah thu um mite tungah nakpi takin lungdam hi ci-in ah gen nuam hi hang. In kei bang lai-ipte en kha nai lo maw. In ah parcel pen kihong nuam duldul hi ei. Tua ahih ciangin inn tun ding kal bang ngak lah, lawmnu'n lang la tuan se lo, ken la pia tuan se lo, ka hih ciang ka bag sungah om niuneu lel in maw. Den ciang inn tun ciangin ah thu ngen a hon ding hi in ah, nung kum a nong piaknate uh zong a lai na kem siset lai ing ei. In tua ahih ciangin ang kepsak lai mahmah ning, a sum bek, a sum bel kizang khin. Ahi hangin ah a lai limkep mahmah lai hi hang cih zong gen nuam hi hang. Pasian in ah thupha hong pia in ah i omna tek ah i thungetnate Topa'n hong dawng in, hih lai-ah khatvei tuni hun zang thei kik ding i hih manin tua pen mi tam nai ta kei leng lungdam mahmah hi hang cih gen nuam hi hang. Halleluiah. Pasian thupha tawh ka angtan mahmah khat maw. Hih lockdown i kipat kik a nungah zong ken zang masa in ah, tuni zong zang masa in. Tuate, inn ah i zat ah zong kei a masa hi in maw, ka inn mah vuah kipan in ah Siam Lian hong pai in ka et kik leh hih ci khawng ah kigim kei dan ka ve uh a maw, tua khawng kizaih kha. Kei bang ka inn vuah nipi ni khat zang kha. Tua khit ciang a for all band ah khatvei zang leuleu maw. In ah tua khawng zong nuam mahmah napi in hih pen nak nop zaw lai. Halleluiah. Tua ciang a teci pang nai lo, Pasian hoihna a gen kha nai lote zong ni li ni ahi zongin ah, nipi ni sun ahi zong, nipi nitak ahi zongin ah i kikhop theih nak leh hong pai len cin uh. Teci panna zong kihong hong maw, nitak bang bel teci panna kihong hi cih tua gen nuam hi hang. Mai nipi ah mi tam mahmah lai ding hi hang cih hih lai panin ah kizawn hang e le. Lai Siangtho Mate a lian 1 a neu 18 pan 25 kong kigin hi in ah, tua tung lungdam bawl message nih hong kiging in, Jesu suahna tawh kisai Bible study ding khat kiging in, hih tuni a tom zaw pen, a sau zaw pen Topa'n lem a sak le mailam ah hih a tom zaw pen hi in ah, tu zingsang siamah nu in ah zong, siamah Cing nu in ah hong sim in ah, a vekpi in sim kei ni in ah, ka deihna tang nih hong sim ning in ah. Tuate kikum to ni. 21na ah, amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin, ama min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in thu a gen hi. 23, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, a min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi, a cihna ahi hi. I Lai Siangtho simnate Topan thupha hong piaksak ta hen. I thulu dingin ah bang teel ka hiam cih leh, Jesu Khrist khang tangthu le a suahna. Hih a khang tangthu zong i theih kul mahmah hi. Mate le Luka in ah hong ciamteh man kei leh, AD 70 in ah Titus in ah Jerusalem sim in ah haltum in, laibu khempeuh zong haltum in ah hih khang tangthu kiciamteh kha man kei leh, i kan nading zong haksa mahmah ding hi cih tangthu theite na gen in ah, Mate na zong khang tangthu na ciamteh in, a lian 1na panin ah 16, 17 ciang bang pen bang ci hiam cih leh, Greek lai in ah Genesis kici hi ci. Genesis i cih ciangin ah a kipatna ci-in ah, Piancil zong Genesis kici a, i Topa Jesu i khang tangthu hong kipatna pen Mate hi in ah Genesis kici in ah, Mate le Luka in ah hong ciamteh in ah, bangci ciapteh hiam cih leh Abraham panin ah hong pan sese hi. Abraham panin ah David khang ciang pen khang 14 hi. David ciang, Abraham panin ah David ciang pen khang 14 hi in ah, tua pen kum 1000 dektak kihal hi ci ve, kum 1000 sung bang sawt hi. Tua ciangin ah, David panin ah Babylon ah sal ah a tan ciang hu zong khang 14 mah hi ci. Tua pen kum 400 sung bang sawt hi ci. Tua Babylon panin ah tu laitak Topa Jesu i suah hun, i bawl hun, Jesu hong suah hun pen khang 14 mah ci-in ah Lai Siangtho in na ciamteh a, tua pen kum 600 sung sawt hi. Hih teng khempeuh i et ciangin ah khang 42 sungah kum 2000 bang hong sawt a. Tua sungah dena nute in ah teci na pan mah bang un ah numei zong kihel in ah, mipil, mihau, misiam, kumpite, mi mawkmawkte ahi zongin, tua khit ciangin ah a kizuakte nangawn, gamdang mi, Gentile mite nangawn zong pha hi, hih lai-ah. Khang 42 ahih hangin ah a lo thei lo ah a kiciamteh teng hi a, tua sangin ah zong a siamten gen in ah kan le tampi pha ding hi nakpi in, Lai Siangtho siamten pen Abraham panin ah David ciang khang 14, David panin ah Babylon sal a tan ciang uh, Babylon sal a pai ciang uh khang 14, Babylon panin ah hong siah kik uh ciangin ah Jesu suah ciang pen khang 14, khang 42 sungah kum 2000 sawt in, tua mite i khang a genna ah mipil misiam vive hi tuan lo in ah, tua lai munah mi kizuak nangawn om a, tuate sung panin ah i Gumpa Jesu hong suak in ah, lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi hong suak ahi hi. Halleluiah. Van a sangpelna ah Pasian minthang henla, leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Halleluiah. A za a ngaite in ah deih in za ih manin ah i sungah nopna hong om ding hi ci. Tua thu masa a gen nuam hi hang. Hih khang 42 sung i Lai Siangtho hoih takin a kan leng numei nga om ciciat hi. Tua numeite i thu tuni pen, numeite i ni ahi khol lo hang, numeite zong tam kikhop pian le lungdam ko na ih ciang uh a, na tha khong uh a nem khak le hihte tawh zong i nuntakna khat, etkak to leng cih tua gen nuam hi ang. Khatna ah Tamar. Tamar pen Judah i mo hi in ah, Judah in ah tapa thum hong nei in ah, Er tawh, Onan tawh, Selah tawh, amau teng thum. Piancil a lian 38na sungah na om in cin. A u pen Er i zi dingin ah Tamar hong la uh a, Pasian deih bangin gamta lo ahih manin ah Pasian in that hi ci tektek hi. A Lai Siangtho na sim len cin uh. Judah mite a u pen i zi, a u pen a sih leh a nau pen in luahsuk in, Onan in ah tenpih a, Judah in bang ci hiam cih leh, na u si ahih manin ah i khaici a man loh nadingin ah nang tenpih in ci. Onan in tenpih in, a hiang hih ta nei leng pen kei hong kipia lo ding ahih man ci-in ah, aman pen a khaici pen a pualam ah bawsak hi ci ahi ve. A Lai Siangtho ahi aw. A khaici pen hoihtak tuh lo in ah, po thei lo in ah, Pasian in tua zong zadah ahih manin that hi ci. Tua ciangin ah Selah lah naupang lai ahih manin ah Judah in bang ci hiam cih leh, bangbang hi ta leh Selah pen neu lai ahih manin ah va ciah inla na meigong phot in ci. Ci-in ah ciahsak in ah a monu pen va ciahsak phot hi. Tua ciangin ah Selah pen hong lianto in ah a monu lak kik sawm lo ahih manin ah zi dang a zi guan in ah om tak ciangin ah Tamar pen hong khasia pian in ah, tua laitakin ah Judah in ah Timnah ah tumul met in a om laitakin ah, Judah i paina mun lampi lian ah Tamar pen numei kizuak danin om hi ci. Numei kizuak danin ah om in ah, Judah zong a zi sih a sawt lo a, tua lamah tumul met dinga va pai ahi ve. Tua ahih ciangin aman zong a monu ahih lam thei loin lemngel ei ci dan khat hih tuak ahi ve hih maw. Lemngel ei ci-in ah, va ne in ah va ompih in. Ahi zongin ah a masa in ah pongpisi khong kilala dan uh ahi ve. Aman zong sum nei tuan lo ahi cia kidekdek dan uh hih tuak maw, a Lai Siangtho sim leng. Bang ci hiam cih leh, keel no khat, ka keel gual no khat hong puak ve ning aw ci. Tua man ding maw. Keel no khat kong puak ding hi ci. Hi lo e, tua bang hi pah thei lo ding hi. Nong puak man bang nong pia ding hiam ci e. Tua leh Judah in ah, a vante pawlkhat pia hi. A monu ahih lam thei lo ahih ciangin bang teng ngen hiam cih leh tua a monu in ah, Tamar in ah, na min gelhna, tua khit ciangin ah na khauhual le na khut sunga na tawi na ciangkhut, hih teng thum hong pia phot in. Tua tuuno gual, keel gual nong khak ma-in hih teng pongpisi dingin nong piak leh na deih danin i om phot ding hi cih dan khat hih tuak hi. Kidekdek phot uh hih tuak hi. Tua ciangin ah a tomin gen leng, a monu ahih lam thei lo ahih ciangin, a kizuak puan phawm tawh om ahih ciangin ah hong omkhawm uh a, tua lai-ah naupeng hong nei in ah, Perez le Zerah hong nei uh hi. Tua pen Perez suan sung panin ah Jesu hong piang ahi hi. Jesu pianna zong mihau milian vive hi lo in ah, tuni in ah nute, i khasiatnate, Topa maipha i zonnate, i khitui luannate, na sung panin ah kumpi nam piang thei a, tu zingsang a i Lai Siangtho sim thupha i kik piak mah bangin ah, siampi nam piang thei a, milian mihau nam piang thei a, company lianpipi a nei ding piang thei a. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian maipha na zonzon nak leh Topan na khanggui hong laihsak hi na. Hih lai-ah dende Lai Siangtho simna ah zong en kik ni in. Honkhia ding, a mite honkhia ding ci-in ei bang hong honkhia ta ahih manin ah, Topan tuni-in ah i sung panin ah milian mihau tampi tak, kumpi nam siampi nam tampi tak hong piangsak hi cih hih Tamar zong gina lo napi-in, tu laitakah i pahtawitawi Jesu, leitung lungdam Topa hong pai i cihcih pen amau sung pan hong pai ahi. Khang tangthu hoih tak simsuk taktak leng, khang tangthu khawng pen maw, theihhuai mahmah veve. Lai Siangtho khawng pen hih a background khawng thei leng nuam mahmah hi. Tua khawng zong kanhuai mahmah. Tua ahih manin ah numei khatna Tamar thu pen tua ciangah i gen ding a, a nihna ah numei kizuak Rahab. Joshua te in ah Jericho te, Jericho khua sim ding a a gel laitakin ah gamen paisak phot uh hi. Gamen mi nih, galvil ding mi nih ahi zongin ah paisak a, koi lai tung hiam cih leh Rahab. Hih a Lai Siangtho sungah mahmah zong maw, a min pen numei kizuak Rahab kici pah lian hi. Rahab inn tung in ah, tua leh galkapten, tuate gamen hi lo hiam? Na zinte hong paikhiasak in. Na sungah hong lutte hong paikhiasak in. Ahih kei leh na customer te, tulai bang hi leh maw, amah a kizuak ahih ciangah mi a lut peuhpeuh khat pen ama i customer hi a kingaihsun pah lian ahi ve, a dangten. Tun khat veivei ciang kei bang ngiahzi khawng i paito cianga tutu khawng na kilei ngeingai ve maw? Hong thei lo khat in en tua i phiat pen tutu lei di khawnga ngupmawh thei di hi. Ahih kei leh siate Kawlgam pan hong pai khat in zong, khat in ah Kawlzangah bia sayang tutpihpih kei a dawn lai lo na ngak in hong ci. A hiang pawlpiten Malaysia pan zu dawn hi cih khawng gen thei ding. Tutu sai khawngah i pai cianga a lei khawng hong kisak ding mah banga hih lai-ah tua gam en simte in ah Rahab cih pen a kizuak ahi cih a thei kei zonga va lut kha ahih cianga hih khua sunga galkapte bangin, aw, a kizuak nu kiangah a pai ahi ve maw? Na customer te hong paikhiasak in, ci-a a gen ciangin ah bang ci hiam cih leh, tuma in paikhia hi, delh len cu na pha lai ding hi. Aman hih Pasian mite hi ci-in ah na hum cinten ahih manin ah galkapte kiangah, galkapte khut sungah piakheh lo-in ah na hum cinten in. Tuate amah zong mi tampi tak tawh, lengla tampi tak a do khin ahih cianga maw, pau dan zong siam mahmah ding e, zuau phuah dan zong siam lua di, sinial lua ding e. Maw, tuate pawl nam ahih cianga, a hiang hih a zuau phuah dan pen maw thupi ka sak ah, tuma in paikhia khin in delh len cu na pha ding hi ci, a hiang aman selcip. Selcip in ah tua Jericho a sim tak uh ciangin Rahab inn sungah om khempeuh pen that loin kaikhia uh a, Israel mite i giahbuk i a pualamah tengsak uh hi ci ahi ve. A giahbuk vua zong kitengsak nuam lo hi ei, bang hang dinga numei kizuak hi ven. Giahbuk i a pualamah tengsak a, a hiangin ah tua giahbuk a pualamah teng pen salmon a kicina va zuanzuan zel hi kha dei ve. Maw, hihte pen baih ding hi vaw ci a vilvil khawng om kha dei ve. Salmon in ah Rahab tenpih a, Boaz, David pusawn ahi Boaz ang piang ahi. Nai mahmah ta ei tun, Abraham panin ah David, David panin Babylon saltanna, Babylon panin Jesu suah ciang. Tua ahih manin ah hih lai-ah a kizuakte nangawn hih pen ei i tel ding ka deih hi in ah, Jesu honpa le gumpa ah a sang nai lo missionary khawng kuan dingin ah, evangelist khawng a va pai dingin ah, gammial lak khawngah gen leng bel amau za thei lo ding hi te pawl leuleu maw. A hiang en tua pen sang, Jesu honpa le gumpan sang khin i hih manin ah, i Topa Jesu i pianna, i gumpa i pianna koite hiam cih zong theihhuai mahmah. Migina khempeuhte i sung pan a hong piang hi zenzen lo hi. A hiangin ah tua lai i upna pen i Topa Jesu zong neu bawl ding hi lo in ah, i upna zong dausak ding hi lo hi cih tua pen hong gen kik nuam hi ing. Tua hi in ah hih Rahab numei kizuak pen Boaz in ah, lo, Salmon in tenpih in ah David pusawn ahi Boaz hong piangkhia hi cih tua numei nihna Rahab i thu hi. A thumna Ruth. Judah mite pen maw, pasal tulai pau dan le pa a kisak veve dan uh, numei pen tangthu sungah a sim nuam vet lo hi napi in, hih teng a lo thei lo a om mawk in tua pen ken Topa Jesu i khang tangthu ka kan ciangin lamdang ka sak mahmah le tha ka ngah mahmah hi ve. I Topa Jesu hun lai khawngah zong gen en ve uh a, an ne zihziah 5000, 4000 lakah numei le naupang pa lo ci sese ahi ve maw, tua khawngah zong. In ah ko zong zani khawng i khang tangthu khawng na ngaihsunsun in ah, ei biakpiakna khawng mahmah zong nidang a maw, numeite in pen a tui, satui le buh bek ne, tua bek meh in, pasalte ciangah a sa tawh ne sese sak cih khawng. Tuate pawl bang pen tuna i lawmte heh mahmah in tua hun khawngah ka pian loh, ka lungdam tak e, piang peuhmah leng bel nu ci-in ah a gawi sawm dan uh ahi ve. Topa tua dan dih deih lo ciah piangsak nai lo hi in maw. Hih lai-ah Ruth bang pen Elimelek le Naomi in ah Bethlehem ah tengin kialpi a tun ciangah amau Moab gamah a pem uh hi ahi ve. Moab gamah pem in ah a tapa nihte in ah zi hong nei in, a tapa nihte zong si in ah Ruth in ah hong zui suak in ah, Ruth bang pen numei Lai Siangtho bu nih i neih pen Ruth le Esther ahi ve maw. Pawlkhatte bang tu dong heh lai hi ci ve aw, Judahte maw. Hih pen David laibu ahih kei leh Boaz laibu dih hi zaw hi. Ruth laibu khawng i cih mahmah cih bang, Esther kumpinu i cih ngaingai cih khawng maw. A iangah Topa Pasian in a sehna khat om hi kei leh, Lai Siangtho bu nih i neihte lakah zong Ruth le Esther pen numei hi sese. Hih khang tangthu ah zong Ruth zong pen gamdang mi hi lailai ahi pen maw. Moab mi ahih ciangah Gentile mi i cihte hi in ah. Ahi zongin ah Ruth pen citak mahmah in ah a teekte hong zui in, minam dangte a tenpihte maw, tua lai bang pen minam dangte a tenpihte bangci et neu uh hiam cih leh, khang 10 dongin biakinn ah kihel lo ding ci lian ahi ve. Khang 10 dongah biakinn ah biakpiakna pia lo ding, biakinn ah kihel lo ding a ci uh ahi ve. Tun pawlkhatte zong pawl dangte tawh kiteng leh nu le pa in ah siangtho pumpi zong sang thei lo ci om ahi ve maw, tua i upna maw, i upna kibang lo deuh ahih ciangin. Tua hi in ah hih pen Ruth in ah David pi hong suak kik ta hi ve. Ruth in ah David pi hong suak kik. Hong ciah kik tak uh ciangin ah mihaunu hong suak in ah amah pen David i pi hong suak in ah Boaz tawh hong kiteng. Gamdang mi hi lai hi. Hi in ah tuni in ah i gen nop in ah, bangbang hi taleng i nuntakna ah, meigong hi taleng, mizawng hi taleng, ei bek tagah i kisa phial zongin ah, nang sung panin ah gumpa suak thei hi, na lianpi suak thei hi, mihaupi suak thei hi cihna hi hi. Topan hih tangthu i gennate mahmah zong a thakin hong lam henla, i nuntakna ah i khasiatna, i muisiatna khempeuh, a beisa i dahna kahna khempeuh zong lungdamna tawh hong laihsak ngiat ta hen. A lina ah Bathsheba. Bathsheba zong pen Uriah zi ci sese hi. David zong nidang in ah galsim kuan den in ah, gal a sim ciang aman zong makaih den, gal zo den napi in, tua phalbi lai khat pen galsim loin Uriah te pawl gal kuansak in ah, Joab te pawl, amah pen mang hithiat in ah, cim kisa pian in ah, an nek khawng zong lim hi ding ahi ve, a tha khawng dim hi ding, vitamin phul pian ahi tam maw. Inn tung khawngah a vak heuheu a leh mi a kisiansuah khin, nuamtaka kisil hiauhiau khat mu ahih cianga limci sa hi ci ta zen ai ve. Maw, ei zong Zogam khawngah maite tui khawng i neknek lai pen tua dana i mit khauh lo zaw hiam, hohoih zaw thei in, Malaysia khawngah ak pum khat khawng ei guakin i nek ciangah pen muh loh ding tengteng khawng kimu thei maw, kipaikhial thei ai ve. I vak i cim luat le zong i mit khawng paikhial thei ai ve. Galdo ding om napi in aman do lo ai ve. Galdo pih lo ahih man inn ah cim lua. Tuni in ah zong lockdown hi ta sin ah inn khawngah i noptat luat le bel i do ding a tam semsem zaw hi ei maw. Inn ah i mit pen nak pil mahmah ding. Tua ciangah inn ah om leng, pawlkhatte bang nidang sang, i na sepsep sang an kam khawng lim zaw, meh khawng zong lim zaw ci-in mawte, vitamin tam theithei khawng ne kha uh hiam maw. In David zong tua dan mah hi. A sep ding sem kha lo ahih manin, galdo lo ahih manin cim in ah vak a, mi a limci khat mu kha a, tua pen Uriah zi Bathsheba hi in ah va sam a, va mawhpih kha hi ve. Va mawhpih kha in ah tua sung panin ah tua bangin ah gina lo khat in ah om mah taleh khangtang thute Bathsheba sung panin tuni ciang dong a hau pen, tuni ciang dong a pil pen Kumpi Solomon hong piang ahi hi. Tuni in ah ei ci taktak kei leng Jesu i muh khit nak leh Pasian in nang sung panin kha ta ahi zongin ah, nang sung panin ta taktak ahi zong tu taktakte kumpi suak lo ding cih bang om lo a, mihau milian suak lo ding cih bang om lo ahih manin ah, a lina i gen ahi Bathsheba zong, Uriah zi zong pen a mai sung panin ah cikmah hun a a kitehkak thei ngei lo ding Solomon kumpipa hong piangkhia hi cih tua a mai tangthu zong gen nuam hi hang. A ngana ah tua Mary i pahtawitawi. Mary taktak pen a Lai Siangtho sungah sagih giat cih bang na om in ah, ahi zongin ah tua Jesu i nu Heli i tanu ahi Judah beh, hih lai panin ah Judah beh hong hi suk in ah, ahi hangin a tunglamte i et tohtoh ciang Gentile mi zong om ei, mi gina lo zong om ei, a kizuak khawng zong om gawp ei. Tua hi mah taleh leitung a honkhia dinga hong pai a khangtang thu i kan tak ciangin ah mi gina hi khin lo napi in tuni in ah leitung bup in i biak a nungta Pasian hong piankhiatna a gen nuam i hi a. A ngana Mary in ah Judah mi, Judah beh hi in ah Nazareth khua pan a hong piang hi. Nazareth pen khuaneu khat, khua gina lo ci-in ah zong pawlkhat in ko in ah tua Nazareth panin bang hong piang zenzen ding a hiam cih om ahi ve. Neu muh mahmah cihna. Ahi zongin ah Gumpa Jesu pen tua lai mun panin ah a suak lian loh hang, tua lai mun panin khangkhia a nu a pa Nazareth mi ahihna gen nuam hi hang. Mary ahih leh a lungsim siangtho hi. Lungsim siangtho. Lungsim siangthote in Pasian a mu uh hi. Halleluiah. A lungsim siangtho. Bangzah tan khuaneu ah khuata om taleh a lungsim siangtho in ah Pasian maipha ngah nu hi. A nuntakna siangtho, a lungsim siangtho bek hi lo in ah a nuntak dan zong siangtho. Lungsim siangtho napi nuntakna siangtho lo zong om kha thei hi ding ahi ve. In ah kiniamkhiat takin om hi ci amah pen. Kiniamkhiat takin om. Joseph tawh zuthawl kipia khin. Judah mite zong zuthawl khawng na kipia in ah zuthawl a kipiak khit nak uh leh khat bek, sen khat bek om lai hi ci. Tua in bang hiam cih leh lumkhawm nai lo, tua lo teng man khin. Lumkhawm nai lo in ah tua lo teng kiteng ding hi ci-in ah a man khin sitset zuthawl a kipia hi in ah. Hih Mary pen thupi ka sak. Jesu a suah pan a a sih dong a man mu mawk ahi ve. Hi in tua khit teh Pasian pa hi in ci ahi ve, pawlkhat in maw, thugen siamte lai-at siamte i lai-atna. Pasian Pa in Pasian nawi pia hi ci. Tua hi cianga numei khempeuh lak pan a vanglian pen Pasian maipha a ngahnu, Pasian silanu cihna zong la khawngah kisa inah, Jesu i suahna i gen nak leh Mary min gen loh phamawh, Joseph min gen loh phamawh, Nazareth khua zong gen loh phamawh ahih maninah hih lai munah Mary pen a thupi mahmah, a pahtak huai mahmah hi. Ahi zonginah amah pen biak ding hi lo a, pahtawi ding hi cih tua zong kigen nuam hi hang. Jesu a nasep zawh mun li ah Mary kimu thei hi. Koi lai-ah kimu hiam cih leh a masa inah Topa Jesu inah na lamdang a bawl masakna penpen ahi Kana mopawi ah lenggah tui bei ahih maninah aman, Jesu aw, lenggah tui bei hi lo hiam ci-a amah a lunghimawh mahmah. Ka hun cing nai lo hi. Kana mopawi ah, tua khit ciang Kapernaum khua ah, tua khit cianginah Calvary mual ah le Jesu a thawhkikna ah hih banginah a suah a kipat zui cintenin a tawp dong amah inah a gil sung pan a pai ahih mah banginah a tawp dong pen mu inah zui hi. Hihte kawmkalah i Lai Siangtho tun en lehang Jesu Khrist a suahna thu, dena numei ngate thu i theih khit cianginah tua i gen ding pen Jesu Khrist a suahna thu hinah Mary pen Joseph a dingin a kidongsa hi. Ahi zonginah a kiten taktak ma-un Kha Siangtho in gaisak. Tua tak cianginah Joseph pen mi lungsim hoih ahih maninah a lawmnu pen maizumsak nuam loinah sim nutsiat ding ngaihsun hi ci ve. Nutsiat sim sawm, sim nutsiat sawm. Nutsiat ding pen ngaihsun. Hih bang thu a ngaihsut laitakinah a mang sungah Topa vantungmi khat hong kilang a ci. Topa vantungmi khat hong kilang. Thu haksa khawng i ngaihsutsut laitakinah hong kilang khat om. Ahih kei leh hong kisawl khat om hamtang hi. Tawmkhat sandah khat i sawl loh ding maw? I ngaihsut teta lai nak leh. Iang i ei bel a zaw deuh inah i khentatna manlang zaw pianin maw? I ngaihsut teta nak leh Pasian i sap nak leh a lampi man a hoih zaw pen aman hong sepsak ding hi. Kha Siangtho in vantungmi in bang ci hiam cih leh, David suan Joseph aw, Mary sungah nau pen Kha Siangtho gaisak ahih manin amah tenpih ngamlah kei in ci. Tua hi kei leh bel sim nutsiat ding, zu thawl kipia khin. Joseph a lungsim hoih lo khat hi leh nusia ziau leh pen Mary pen Judahte ngeina ah suang tawh kideng lum ding. Kideng lum bek hi lo inah vui khuanawl ah kideng lum inah a suang khempeuh in a vuk dong a deng ding uh hi lai ve, vui sa dan a koih ding. Tua pen Joseph pen a lungsim hoih ahih maninah ka nusiat leh zong a kideng lum lo ciang dingin nusia ding, sim nusiat ding a ci ahi ve. Tua laitakinah vantungmi in hopih a, Mary sungah nau pen Kha Siangtho gaisak ahih maninah tenpih ngamlah kei in. Tuninah i sunga om Kha Siangtho, Pasian tawh a kizom Kha Siangtho ahih nak leh lungkham nading om lo hi. Halleluiah. Lunghimawh nading om lo hi. Mite in bangbangin hong mu zong na sungah Pasian Kha Siangtho a pai na hih nak leh lunghimawh nading om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Tua hinah amah in tapa khat, den a i Lai Siangtho sim. Amah in tapa khat nei ding a, tua Tapa in a mite mawhna uh panin honkhia ding ahih manin Jesu na phuak ding hi. Tapa khat kua gaisak cih thei nai lo lai. Mark sim sawm, vantungmi in a gen cianga tanu cih gen lo, a sungah om lian. Numei le pasal cih pen a manin gen pah lian. Bang a le ultrasound zong zaih kul se lo mate. Vantungmi in gen lian ahi ve, ei bel ka pai pen numei ahi tam maw, pasal ahi tam maw, tua tung peuhmah numei ahi lai le khawng ci thei ciang maw, lungkham thei cianga. Vantungmi in tapa khat nei dinga, a mite mawhna paninah honkhia ding hi. A min dinginah bang ci, Jesu na phuak ding hi ci. Min zong pia lai ahi ve. Halleluiah. Tua ahih maninah min zong a thupi mahmah hi aw. I suah khit khawng ciang kal khat khawng min nei nai lo khawng a i om khak ding zong hoih lo maw. I suah ma khawnga min i ngaihsut pahpah zong a thupi hi ei. Nau nei lai dite min na phuak kholkhol vua leh. Hih pen kamsangpa Isaiah i thugen a tangtunna hi ei. Tua khit cianginah tua min pen min mawkmawk zong hi lo inah, Isaiah sungah bang ci hiam cihleh, lamdang thulakpa, vanglian Pasian tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding hi. Halleluiah. I sungah i pai taktak pen maw, Kha Siangtho ahih nak leh lamdang thulakpa, tua Kha Siangtho ei lam hong hilh ding, i sia ding hi pah maw. Vanglian ding hi lai, tawntung nopsakna kumpi hi lai ding ahih maninah. Tua bek tham lo, Emmanuel, halleluiah. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi a cihna hi, kicing mahmah hi ve maw. Hih zanvakna khat inah Lai Siangtho nawh sim nuam lua in, bangci sim hiam cihleh, naungek khat gai in nungak khat a nei dinga, ci mawk nawh sim lua. Hih lai-ah tua hi lo inah, nungak khat gai in tapa khat a nei ding. A min ding piakhol, numei le pasal ding genkhol, tua inah a mite honkhia ding. A mite mawhna paninah honkhia ding, Jesu na phuak ding hi ci-inah gen lai hi. Tua in a suah cianginah Jesu ci-inah phuak inah, Jesu i min a khiatna bang hiam cihleh, tankhiapa, honkhiapa, gumkhiapa, haksatna pan lakhiapa, sathau kinilhpa, tampi tak om lai inteh, ken tua teng thei. Maw, tuni tak a di tua teng thei. Hinah, tua ahih manin Jesu khang tangthu zong hoih takinah i theih kul a, ei thu um mite in. Tua khitteh kua teng kihel, pasal bel tam peuhmah maw, min bang bel simhak lua inah, numei nga teng i thu bang tuni takinah i theih ding hong deihsak leh hong gen nuam ka hi hi. Numei nga teng mahmah zong a gina hi khol lo hi. Ahi zonginah Pasian in a sehte a seh hi lel ahih maninah tua sung panin Gumpa Jesu hong suak inah, amah pen eite hong ukpa hi a, ama min pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian tawntungpa ahih maninah, tuninah hong kikhawm thei ahi zonginah online pan a ngaite mahmah inah i lungnop lohna, i haksatna le tukum sung lockdown sungah haksatna tampi tak a zong a thuak om ding hanga, dahna kahna zong tampi tak a thuak om hi hang. Tuate khempeuh lungnopna suahtakna tawh Topa in hong laihsak henla, Kha Siangtho in eite hong ompih in, tuni zana hih i gen ahi Emmanuel Pasian in a tawntunginah hong ompih paisuak ta hen. Tua-ah cininah thungetna nei nin, tua teh hunte a mansak hi ni. Vanglian Pasian, haksatna tampi sungah tunin Topa Pasian hun pha nong pia kik a, zing tungah kipaninah Topa siate pahtawina ah neihsa lamsa tawh hitaleh, thungetna tawh ahi zonginah Topa Pasian ki-itnate kilakkhia in, Nong hehpihna tampi tak Topa Pasian, itna tampi tak pawlpi mite tungah ka ngahkhak manun le Pa Pasian nong itnate kicing mahmah ahihna tuni-in ah a thakin ka muhkhaknate uh hangin na tungah lungdamin na min kong pahtawi uh hi. Sun tawntungte nong cing nong kem a, lauhuaina panin ah kikhop theih nading lampi ah painate, accident theihnate le kimat theihnate le COVID-19 pulnatnate tawh nong kipelhsak manin zong na tungah lungdamin na min kong pahtawi uh hi. Topa Pasian, tuni tak zan a ka zak uh nangmah in kote hong honkhia in, nisimin ah Topa Emmanuel Pasian nong ompihnate hangin ka lung uh muang mahmah a, ka ciahtak uh ciang zong Pa Pasian lamkim lampam ah nangmah in hong cing hong kem inla, innte nuamtakin nong tunsak nading le zingsang tak ciangin nasem dingte ahi zongin, nasem pawlpi mite khempeuh ahi zongin ah Topa thupha hong piaksak inla, maikal ah Topa Pasian HLC te laiphih ding ahih manin sia siamahte, sang naupangte thupha hong piaksak inla, a tawp dongin lai a phih theih nading uh Jesu min tawh hih lai panin thupha pia in thu kong ngetsak uh hi. Bek tham loin ah Topa inn vak ding ni nih ni a kipan gel lai ka hih manun Pa Pasian nangmah Kha Siangtho hong tonpih inla, kote ka paipaina uh ah Kha Siangtho in nong tonpih nak leh sathau nilhna maipha ngah ding ka hih manun, ka paina munte uh a ding suahtakna le lungnopna hong hisak ngiat ta in. Ni nih ni nitak zan makaite thungetna ah Topa Kha Siangtho hong ompih in, ni li ni kikhopnate ahi zongin Pa Pasian, maikal Nipi ni sun, Nipi nitakte hong kithuahpih inla, Pa Pasian lungdam bawl le kum thakte nuamtak a zang thei dingin hun pha hong pia in, kote bek hi loin ka mel theihte khempeuh uh zong cidam taka lungdam bawl kum thakte a zang kim dingin ah hih lai mun panin ah mimal kim Jesu min tawh thupha pia in thu kong ngetsak hi. Ka hunte uh hih ciang nong gualzawhpihnate hang lungdam ko in Jesu min suang thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ei, mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen.